Haaix, buangh mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv 禮拜四, yie daaih ndau hei mangc gaax, ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc gaax, zungv ndau hei maaih haaix nyungc, caux zengv haaix dauh mienh muoz nongc haaix nyungc nor, dangh yie mangc gaax maaih nor yie ndau wuov maaiz daaih bun mbuo mienh muoz oc. Ih zanc norm hei naaiv se wuov maaih wuov Janx-Baeqc Miuh caux mbuo Iu-Mienh, mbuo maaic ndau wuov ga'naaiv. Gorngv zungv se haaix nyungc horngh huox zungv maaih maaic nyei yiem naaiv. Hnangv yie dorh jienv meih mbuo mingh mangc deix dien oc. Naaiv mv deix se đương quy naaiv. Mv deix se đương quy daaih zoux ndie. Bao nhiêu đấy? 1 ký 80 à? 09 à? 1 ký 09 cent à? Gu'nyuoz lorh lorh. Zoux jauc. Nhà ở đâu? Xào Dây Phin à? 60.000, cái loại to kia đúng không? Ở đoạn nào? Ở đoạn nào? Ở đoạn nào Xào Dây Phin? Đi vào ở trong bản à? Bản Cha. À. Cái này bé quá, hôm nào em tìm cái loại nó to cơ. Ừ, thế nhá, cảm ơn nhá. Deix. Mv deix naaiv 20 cin yietc jaan. Faix. Mv deix nor ndau wuov ninh zoux ndie mv gaengh henv. Ninh zungv oix zuqc ndau wuov maaih hlo deix nyungc. Nor naaiv maaih deix se mbaeqc nyei, mbaeqc nqaai nyei. Mbaeqc nqaai. Chị à, măng 1 cân bao nhiêu đấy? 100.000 à? À. 1 buoz, 1 ký 1 buoz. Bei ndorn. 1 kilogram mv deix mbaeqc nqaai naaiv se bei ndorn, bei ndorn lengh deix Meigaa. Bei ndorn lengh deix Meigaa nyaanh. Maaih nyei. Liuz gormx orqc. Ih hnoi naaiv nor ninh mbuo maaic deix đương quy camv. Maaih deix Đồng này của anh Thanh à? Còn nhiều, bán hết rồi. Bán hết rồi à? Con này có củ to nặng nặng này. Ba củ 1 cân là có hơn chục cân. Ba củ 1 cân à? Không là đào cho em hai củ to to đi em mua rượu. Để hôm nào đào bán là mới chọn được. Vâng. Chứ còn mình đào được như thế khó lắm. Hôm nào anh đào được cái loại, cái củ to to thì gọi cho em, tí nữa em cho số điện thoại. Cho em hai củ. Xuân Thường nhỉ, đúng không? Vâng. Thế biết là gọi. Vâng. Hôm nào đào được thì alo em, tí nữa em quay, tí nữa em cho số điện thoại. Vâng. Ai thích lấy cái gì thì lấy, ai thích nhặt cái gì thì nhặt, nhặt thế nào cũng được, lựa thế nào cũng được, cứ ba thứ là 10.000 và 10.000 thì ta có ba thứ lựa. 10.000 thì ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi nào. Loại này là chị bán bao nhiêu đấy? 30 à? Ô, đắt thế nhỉ? Deix se xuên kung. Buoz-zaux mbungv mun se nongc deix lorqc, deix xuên kung naaiv maiv nangc maaih. Mv deix mbuo qiex maiv nangc zuangx orqc. Wuov qiex Lào Cai wuov qiex maaih camv nyei. Wuov qiex i dix wuov deix ganh nie zuangx camv gorx daaih. Wuov zanc mbuo ziouc naaiv naaiv maaih zeiz, wuov yietc ziuv zuangx daaih duqv dorngx dorngx. Hiuv duqv zuangx daaih zoux haaix nyungc ndie nyei deix? Zuangx daaih naaiv ninh nyei normh laaix mbuo daaih nyanc guanh nyei, maiv hiuv duqv zuangx nyanc. Normh ninh nyei biangh caux mv deix liemh go fih hnangv lorqc. Zuangx nzengc nor ngaengc deix domh zuangx. Mv hnoi deix mbuo hnoi deix gaav daaih se zuangx hnangv orqc. Nyanc ninh normh ndaang. Cái này 1 cân 50.000 à? Cân cho em 2 cân xem nào. Deix se ndau wuov xuên kung. Bé thế lấy cái túi bóng xanh đi. Đấy, lấy cái kia. Cái đấy bé thế kia. Từ từ, từ từ nha. Deix se wuov xuên kung, wuov buoz-zaux mbungv mun ndie oc. Xuên kung, xuên kung. Hơn thì cứ lấy hơn. Không à, không bán hơn à? Bán 2 cân thôi à? À. Cân cho 3 cân đi. 5000 á. Lấy hết nhá, lấy hết 150 nhá. Nhé. Thế đút vào đi. Đút vào cho em đi. Sẽ không. Mv deix se daaih nyei kaax. Cái này làm thuốc gì đấy? Chuột gì? Hả? Hả? Chi bou ha chuột gì à? Nhà còn nhiều không? Hả? Cái gì chị? Nhà có nhiều không? Gần bằng cái này thôi à? Mai có mang ra nữa không? Có đấy, lấy đây. Xuyên khung đi ạ? Dạ. Vâng, đúng rồi. Xuyên khung. Em ơi, xem nào, đẩy cho chị một củ. Chị chỉ lấy một củ thôi. Không, không, cái này, đấy, đấy, cái này em ấy rồi. Tưởng là chị biết từ sáng rồi. Đẩy cho chị một củ thôi, một củ thôi, chị không lấy. Không, cái này em, cái này chị mua. Tức là cái này không đủ, mai chủ nhật chị lấy đi. Ừ, mai còn nhiều mà. Thì mình lấy cái, tao chế tài xuống. Cứ dúa bên luôn không này. Bên luôn. Đấy, lúc nãy chị lại nhìn mãi không thấy. Tov, yie ziux mbuo naaiv hnangv oc, dingh naaiv aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv camv norm blunc nyei bieqc.